¿Qué ha pasado ahí? ¿Qué mierda? Tenía que ser el chavo. Dios mío, Señor, sálvame. Tengo ángeles que fueron, Padre. Ángeles, Señor, ¿dónde están en bailar? Eres un manco como Yair 17. Chamaco, levanta. Manco como Yair 17, no tienes nivel. Ay, yo le puedo ganar gallito de Célica. Ven para acá, concha tu madre. Algo aquí apesta. Algo anda mal. No puedo ganar. Algo andaba mal. ¿Quién demonios hace un trabajo gratis? Es lo que normalmente habría preguntado antes de largarme. Quise probar que yo era mejor y por orgulloso me quedé. Por eso rompí mis propias reglas, para reafirmar mi grandeza. Pero mi ego me condenó a la derrota. Pensé que lo había superado,